Yun tuloy ang snow party. Yan na po ang mga kaibigan nating Indians. Sasayaw po sila na paatuhot, balikat ulo. Paatuhot, balikat ulo. Ewan ko, ba't ganyan ang sayaw nila? O, kumenting pa yung isa. Ang kunay B. Next performer ay kami naman pong tatlo. Yan. First take. Oops! Kaala ko totoo na eh. Oh, stop agad. Take one yan, guys. Imagine yun, lamig-lamig. Oh, take two tayo, take two. Bilisan nyo naman, lamig-lamig na eh. Oh. Kala mo tuloy-tuloy na eh. Oh. Wala naman yung sounds. Pinunasan ng cellphone, guys. Spaghetti daw, spaghetti. Unahan yung spaghetti. Oh, spaghetti pa baba. Pataas. Ayan na. Take 3. Aba, tuloy-tuloy na kaya yan, guys. Success! Bye. Alam mo talaga eh, no? Lamig-lamig na. Tapusin na natin ito, guys. Oh. Parang mga bata eh, no? Oh. Merry Christmas! Snow party!